Mau pesan pergi lah tamparan suara dulu. Kau pergi lah tamparan suara? Iya. Tapi kau stop dong, kau paduan suara, karena bapak dulu tuh bukan paduan suara. Bapak tuh dulu karate. Damn! Kau ikut karate, saya sudah jangkau lah yang paduan suara itu. Bapak, atara mau, harusnya sama ikut paduan suara. Oh no! Biar sudah, kau bicara juga, kau terang. Kau pergi ikut kau paduan suara sana sudah. Anak-anak ini. Silo! Apa lagi? Kau sudah pergi ikut kau paduan suara itu sudah. Orang ada pulau apa suara tiga jadi. Hei, kau stop. Kau bagaimana? Kau ada berapa di sini? Tidak ada. Wah, ada 10.000 kah, 5.000 kah situ kau kasih kemarin tempatnya. Beli dulu. Tidak ada. Kau pun dia juga tidak ada. Kau telinga kecil ya. Tidak ada. Ini tuh. Ini. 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 Ini.